Khaub kiag ze hais kiag ib leeg hnov mas. Hais los nyuaj siab tsis hais los nyuaj siab tias. Yuav thov kom nyaj mus nrhiav ib tug kom raws li nyaj siab xav xwb. Koj hais li os. Ua tij, ua tij nyaj. Tij, sawv daws tij. Koj los yuav peb ib zaug, koj tsis yuav muag lawm, ces koj ho hais ib los. Ib lo lus zoo siab rau muag xwb. Hais cov no ces hais los yeej tsis txhum nyaj. Mas ces koj nyob yog tias koj pom leej twg zoo ces koj mam mus nrhiav los yog coj hlub hlub koj, Muag, thaum nyab tes tuav kav liam rau tsis nrauj twb nrauj tag. Kuv ua kwv ces kuv muab lo lus no. Neb yog tus hlob xav cas yog tias ib yam li txawm muaj li no lawm los tom qab yog tias ib yam tom qab tom ntsis yog tias nyab mus, nyab lub neej tsis kawg nyab rov qab los rau muag ces neb ob tug ua niam ua txiv, nej ho kom peb them cov nqe no rov qab rau neb ob tug ua niam ua txiv os. Tag li no na. Nej cov pom zoo li ntawd, yog tias nej sawv daws pom zoo li ntawd, nyab mus tom qab nyab lub neej tsis kawg, nyab, muag tsis hais los vim yog muag yeej tsis xav tso koj li. Muag, nyab ho mus nyab lub neej tsis kawg, nyab ho tsis tau txiv, ces nyab ho mus los mus yuav tos muag tsis tau poj niam ces nyab ho rov qab los no ces neb ob tug hlob neb ho tias yuav kom peb them cov no rov qab rau neb, yeej tag li los nyab rov qab los nrog muag nyob hais yeej tag li ntawd lawm no. Mas ua li os, mas txiav kiag no muag nyab, koj pom qhov twg zoo ces koj yeej mus koj muag. Mas ua li os, tau sawv, yuav li xwb. Saib os lawv cov kwv tij tim tej saib lawv puas muaj neeg. Tas li ntawd no mas yuav li ntawd, tab sis mas muaj cov niam cov txiv los txhob poob siab, neb ua niam ua txiv los neb txhob poob siab. No koj liu na. Tab sis mas muab coj mus tso. Tab sis yog li zaum no xwb, lwm zaum peb noj me ntsis mov tso.